Nie ma nic lepszego dla człowieka, żeby jadł i pił, aby żywił redutę w swojej dosie przy swojej robocie. Bohelia jest wielkim realistą i mówi, że cokolwiek cię w życiu spotka, na końcu drogi jest Bóg, który nadaje proporcje wszystkim tym wydarzeniom. On mówi o tym, że właściwie w tym życiu nie ma rzeczy, które warto za nimi podążać do końca. Tym mottem powtarzającym się jest to marność nad marnościami. To się nie sprowadza wyłącznie do mojej interpretacji. Ja tutaj muszę właściwie zadbać o to w miarę swoich możliwości, żeby dotrzeć do sensu. Daliśmy tekst polski, mówiony przez Gustawa Holubka, żeby przynajmniej we fragmentach ludzie mogli poznać, jak myśmy wtedy słuchali. Chyba była po raz pierwszy taka sytuacja, że było bez telefonu wcześniejszego od pani Danuty. Tekst okazał się na tyle jasny dla niej, że nie musiała już tam szczególnie dopytywać mnie. Ta współpraca bardzo dobrze się układa. On zdzielił wszystkie sny, że w swoim czas dał im tyś wiecznutowych serca. Dzisiejsza edycja Verbi Sacra była troszeczkę odmienna od poprzednich. Zmusza do innego podejścia, jeżeli chodzi o środki artystyczne. Zaangażowałem 3 młodych ludzi. Nie znają w ogóle tutaj kaszubskiej kultury i w pewnym sensie odkrywają Amerykę razem z nami. Wejherowo jest jedynym miastem, w którym odbywa się to w języku kaszubskim. Tak mi się wraca jak do domu. Właśnie złapałam się na tym, że użyłam słowa wracam, czyli nie przyjeżdżam tutaj skądś, ja po prostu mam takie wrażenie, jakbym tutaj zapuściła korzonki, do których mnie ciągnie. I zebrał jem tyś sobie strzybra i złota, i skarbę królów i królów, i nabył tyś śpiewyków i śpiewyć,